Handbrake sini tinggi ya, tinggi ya. Okey, sekarang saya sudah set dia punya handbrake di sini pakai drum. Sini masih tinggi, maksudnya ni ada masalah kabel ni. Cuba kasih rendah, lepas. Okey, ini sudah lepas. Okey, tidak jam ah. Okey. Cuba tarik. Okey, tinggi ah. Okey. Dia jalan ah. Dia jalan ah, fit ah. Okey. Jadi maksudnya di sini dia punya masalah kabel, kan? Masalah kabel. Okey, tinggi rendah. Sini tidak boleh adjust sudah. Saya sudah adjust tu nombor 10 memang tidak boleh sudah, keras. Nanti kalau putus, nah, takut nanti tidak jua lagi. Okey, kita tengok ah, ni kabel tidak berapa seimbang. Okey, boleh nampak? Okey. Jadi maksudnya sebelah kanan lagi ni. Sebelah kanan. Okey. Cuba kau ambil drum dulu, tolong uncle ambil tu drum yang berjambur sana, kasih masuk tu drum. Okey, sekarang saya kasih masuk tu drum dulu. Kenapa kau? Sini, sebelah. Satu saya dulu. Yang lain sudah. Tarik kejap. Itu tarik. Kejap. Okey. Masuk. Okey, sekarang saya tarik ah. Okey, tarik. Kalau bilang masalah kabel, okey, saya tarik lagi. Okey, sebelah sini. Hampir lurus dah. Cuba tolak. Okey, sini sudah keras ah. Okey. Jadi masalah sini ni daripada kabel lah, kan lurus sudah ni, kita tengok. Drum brake sudah adjust, sudah kiri kanan. Okey, sudah fit. Tapi sini masih lagi, apa orang bilang, sini naik, sini turun. Maksud di sini sudah saya adjust. Memang tidak dapat adjust, sudah keras sudah. Takut nanti putus, susah lagi. Okey. Nah, okey, setakat ni dulu. Thank you, bro.